Baro no kakabuenoy. Ot yati di naka kopisabo id. O tinga. Zadid. Ongo sombudan 2 bulan no pisaban ka sinungkadon ni Tondo. Kadot no ino tigan ni Tondo di no ka yang kukukuraban iti tigan no tubanako o subulit tanak onuvo itanak sintizan. Dot agisong kurakay nam nusun ni Tondo. Nga toluno tadaw kapi kakabid no anak dino sinumakit no mogot mga konko minatay. Koy magpanisabo di Tondo dot minatay ni not anak. Kubon kadit sabo di Tondo kada no kamapugihad. Kano mo gihad ka. Obo kabo gimadi Tondo. Umuatit kusayang mo gihad di Tondo kano pagihad ka. Nga aw no bono kihad na Tondo dino. Sampai ni lisok idiot ino nga. Ano ba minogihad di Tondo. Kadot iripot tongo 3 bulan antan kino patazan ni tanak. Namo gontizan no bago ti Tondo. Dot ma iko onubuot sinurutan dinot anak sintizan dino. Kadot narikat pa mo kusuban dino. Ngo 8 bulan kino 8 bulan nanuso na itondo. Nga sembulan no piyakawid do Tondo. Sino makit ni tanak? Mo gatimang kun kome natay no. Ato kubon kadit sabo di Tondo. Kada nakamapugihan kubon ka. Kadi Tondo abo ko kudos ko diti kubon kadi Tondo turo ginabo ko ka upos ko banal di aldo ka. Mo kurong ko upos ko kano pugihan kadit sabo ikusay. Kana no pugihan kubon ka. Nga abasan no pokodosit Tondo kaditi daw nga ay nokoromo komay. Nokorompok luto dungiro mo. Man tinganan daw pokodos. Aba kuran po kadit sabo di Tondo. Kun ko ba ikaw binukubon ka. Yo kumitinga upos ako di ando ka nga. Kanan no magihad ka. Na nako susut na ba dia tinutanak dino. Kalot ongo 2 3 bulan na 4 bulan. So kadon no bago Tondo dino anak dia tiko tolu. Mukusino ongo maiko 2 no bulan piyakawid. Sino makit no? Kusayong ino ino iduho ondu. Imbur satu berdua ondu. Na ino po tahu dino kusay. Iri pa ka arul ginaho dioti. Ibo sabo di Tondo ino nga ino ikusay. Nga mo moros sin sabo daw. Kubon ka di kusay kan kita numugihan ka. Kan ko numugihan ka. Pangasib no kubon ka kano mo gihad ka. Noy no boka bogi ma ditondu ama kokodo sokongi timo gihadi ka ditondu. Kumura na may tatakihan ka unama ko upuso ko di aloy. Kotol no ditinga asi to pudo-pudo ka ditondu. Nakadani mo gihad ka diton kadit kusay. Nga nakotiri may romo ulialo si kabang daoy. Runtob do kabang. Kon nokorontob to dung, runtob no kabang nokotiri. Nga amoy nokoronggong yalo. Na ini doan ni kusay. Tu mana ki hadi tondu. Runtob no sid kabang. Siso piton dulino. Makan bonga muno ko abut yalo. Pangupus itanak lau ditolu. Sapa bonga asono tumno gidui kusai. Sampai yom agahu no yalo. Ni gambus na yan mga ruol. Dot agi sangkuray no. Ni natay no itondu. Jadi minatay pitondu nino. Na ilan no bong. Ay tungo guldo-guldo ako nung ko matayo tinan naihatod mo manaw no. Ina manaw ni tondo. Ihatod ni tondo. Tatalay do po mo na panaw yalo. Nimot ni tanak daw. Tumuro nong si daw. Patahak do linopot. Nah ini tilinopot kadit anak daw rumbul satu. Itilon kono dinoka. Si mamong ni hatod di tanaki rumbul satu. Nah inakan nobo di tidiit kubono poposizan no itidi. Ihatod di tidi. Dot no bizau pino pil dombus no. Itanak bay na asino no nagiduno bago. Jadi no bisa pinopi dombus ni no tu. Bami dombus no. Nga dai dumana panawi no pibuzoon rarun. Ano panaw na hatod do tondo. Imod na di tondo hatod di tanak daw di rumbul dua. Ima tanda timpanan di tondo si Lizud. Miyak kawin do kubo takuvan. Misanan do takanon isutaw di ini daw. Itimpanan di tondo ino. Ko saradom no mono ka marontok sedio. Iya vaig lizud. Okon kokorikot ditondu itit hatod do tanak si dondu. Akorikot. Dai no kan korikot no. Bukaw ditondu iti isu tilinopot diti. Abunos na ikokorui. Iti suhut di tanak di tondo di rumbul dua si di didau isamung. Tumana ko bitilon iti di. Jadi iri no nimot ni hatod di tanak sumamong tu pakandot ginazaw nga korikot tondo korikot nga bunos. Pazay do lizud. Tumihang pitanak tu orikot kabang dau begizud. Dot nakakan pinot idi dino sino na pago itanak. Ina tidi ba nga abunos na abunos ini suhot nga nakakanibo. Pamanaw no idi bago dino tuba milambus no banal bogi masid rikoton dohatod ritandot sid pinagumuka o rikoton dinahatod dino sino na nakubod na balu tu kadi kodori nga ino na balu dini rikoton dihatod do tangulun kodori ino na rikoton ni tondo nami naman na ni tondo. Dai dumana pa na itondo dino maiko kidarun kilizud pumanazam tazamo lizud sinay no ito gitondo diting ako mugoy no tu batilikop no tu bitilon no nagakan no dito bunos nga bitilon no bago inisut ditanak daw dirembul dua nakan no daw nga bitilon no bago aldaid nino kimot no itondo sing sodu silatan no ditondo anak daw usay mihang muhanguka ko gugob ni kabangong o tupuan no miakabid do linopot tu isa mong ditidi nga sampai maong ano nakasamong ditidi ong ino dino tu ano no kotupak di piadatan ilizud tisurondok na disako ditondu ba kubon kadi sako ditondu rimikot sino dondu matan na yahat na tanak to rumbul dua ay rumbul tiga ano nako panulong di kao imot na lizud dino ano ko rikot sili kao inutakanon sa pagmili ko ni borosku ako ho ko lumugihan ko apagos tanganak tumitanak to umur satu nakorikot po si dikaw apa na pagos manal mo namong dikaw do takanon tamak anak to umur dua nakorikot po si dikaw nuntom na po abunos ni tita kanon na kan may mabang ano tanak to no dokusay umbul tiga kuran ano nakorikot si dikaw diri na miri borasan kukuhon kadit sa ditondo omiri ogom usaha no di sabo ditondo sabo dau itondo muli kita no kadit kusay hindi kita no kadit kusay nildaan ni sokobi ay titiang ko dikaw jadi bila-bila kan mugihan ko oba masalah tu dot yang kino tu itino masalah apa gusto ng anak mo nun manaud di kito kadit kusay o minuli nino nga sino na bago bantay diotino ako ni ko napatay pinutondo dino may nabunusan ba ino kusay din na nga ako ni ko hatod podot napatay may pinapiil do dildot kubuatan no tiag dau dutami na nga si pitondo nga. Ang tupat ni tanak mo na samo di. Nga, rantab iyad din na binom. Sinanaran tabi na.